Un, dos, tres. Ay. Es el himno. Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Y Él nos permite también avanzar este tiempo, especialmente cuando tuvimos el seminario, ¿no? Con el pastor Pablo Shin. Realmente fue un tiempo de mucha esperanza, de gran palabra para nuestras vidas, ¿no? Y así también podemos predicar y hablar el Evangelio, así tal cual escuchamos, ¿no? Eso mismo reproducir y expresar, ¿no? Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, una vez y para siempre. Vamos a alabar al Señor, vamos a cantar el himnario bautista, el himno 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. ¿Cuántos ya hemos aceptado la salvación de Dios? Amén, ¿no? Por eso Él trabaja, Él avanza por nosotros. Él está al frente en la batalla. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz, dice. Tus penas ponen Dios, pues Él las llevará, y no tendrás pesar, sino consolación. Es el himno 206, ¿no? Aunque parece algo triste, pero es muy hermoso este himno. Realmente confiados en la palabra podemos avanzar, confiados en Él. Por eso es muy necesario el compartir la palabra a otras personas, invitando para que puedan escuchar esta palabra tan hermosa mediante los siervos, haciéndonos instrumentos de su obra más que todo, ¿no? Predicando, hablando el Evangelio. Porque cuán hermosos son los pies que anuncian el Evangelio, dice la palabra también, ¿no? Por eso podamos compartir la palabra que recibimos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras que Cristo digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. que renacer. Por Jesucristo, por su palabra, que es verdadera, pura y fiel, realmente nosotros hemos renacido. Creyendo en su palabra, Él ha muerto por nosotros en la cruz, derramando hasta la última gota por nuestros pecados. Él se cargó nuestras enfermedades, nuestras aflicciones, nuestros pecados. Solo debemos creer eso, ¿no? Y así Dios trabajará. Él se ha llevado todas nuestras situaciones, dificultades, deudas. Y Él trabajará, Él avanzará. Y nosotros agarrados de Él, Él nos llevará a lugares y a pastos verdes, ¿no? Y nos hará descansar también, dice. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 512. Himno 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Realmente nuestro Dios es digno de toda alabanza, de todo loor, ¿no? Sí, Él nos permite seguir en la batalla, seguir en la lucha. Él batalla y pelea por nosotros. Solamente recordemos eso, ¿no? También así podemos dar gracias, ¿no?, a aquellos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, mediante YouTube y también mediante Radio Jerusalén. Realmente la palabra se extiende hacia alrededor del mundo entero, ¿no? También por otros países podemos escuchar la misma palabra. Por eso, ¿no?, invitemos y también que otros puedan escuchar la palabra. Y también invitarlos a la iglesia misma para compartir entre los hermanos y escuchar la palabra y así avanzar cada uno, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. nosotros luchará, de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles han pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Jesucristo es el castillo fuerte, ¿no? Él es la piedra del ángulo. Él es la fuerza. Él es todo para nosotros. Nosotros solamente podemos seguir y avanzar por la fe, ¿no? Jesucristo nos da esa fuerza para seguir adelante. Así venga cualquier situación o dificultad, Él siempre sabrá cómo resolver la situación. Nosotros solamente podemos predicar y hablar el Evangelio. Jesucristo ha muerto por nuestros pecados una vez y para siempre. Y nos ha dado la salvación, nos ha dado su justicia, nos ha dado la perfección, nos ha hecho santos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 484. Himno 484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo en él. Si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Realmente Él cuida de nosotros, ¿no? Las aves no tienen de qué preocuparse. Buscan la comida y la encuentran, ¿no? Las flores tampoco no tienen por qué vestirse, porque Dios les da el abrigo. Así también, ¿cuánto Dios nos da a sus hijos? Todo lo que necesitemos. Cualquier situación o dificultad, entregarla hacia Él es muy importante para que Él pueda trabajar, ¿no? Y avanzar. Cualquier situación, sea deuda, sea problema, todo entregarlo a Él, porque Él es dueño de nuestra vida y Él como dueño se encarga. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 444. Himno 444. Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, yo sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana vamos a orar. Voy a invitar al hermano Walter Quispe, por favor, para que pueda pasar. También quiero invitar a todos los hermanos aquí presentes. Aquí adelante hay bastante espacio, por favor. Si podemos pasar y ocupar estos asientos libres, de la misma manera en el lado izquierdo y derecho. Adelante, hermano. Buenos días, vamos a orar. Señor Padre Todopoderoso, Señor, queremos darte gracias porque un día más usted nos permite llegar aquí a la iglesia, Señor, para escuchar su palabra. Cuando nosotros vemos, Señor, toda su creación, vemos también, Señor, en el firmamento, Señor, los planetas, Señor, los cielos llenos de estrellas, Señor, y aún lugares que no podemos ver, Señor, también nos permiten también los telescopios ver mucho más allá, Señor, de lo que nuestros ojos pueden ver, Señor. También cuando vemos dentro de la tierra, Señor, su creación, los animales, las plantas, Señor, podemos ver realmente la maravilla que usted ha hecho, Señor. Pero sin embargo hay cosas que nosotros no podemos ver, pero mediante los microscopios podemos ver lo más infinito, lo más pequeño, Señor. Así también nosotros cuando vemos por un instrumento que es la Biblia, Señor, un instrumento muy preciado, Señor, podemos vernos también nosotros mismos, Señor, así como somos realmente, Señor. Y viendo, Señor, por la palabra que usted ha dado a su Hijo Jesucristo para salvarnos, realmente podemos estar muy agradecidos, Señor, a usted, Padre. Así como en el libro de Salmos indica, la misericordia de usted es tan grande, Señor, que desde el principio y hasta el fin, desde la eternidad hasta la eternidad, usted ha puesto totalmente misericordia, Señor, hacia nosotros. Señor, podemos ver realmente que su trabajo es completo, Señor. Señor, así también te agradecemos, Señor, porque este tiempo también usted nos ha permitido en la iglesia de Bolivia, Señor, así con la visita del pastor Pablo Sin, Señor, así en la ciudad, en las diferentes ciudades, usted ha permitido, Señor, que puedan llegar al seminario bíblico y también al CLF, muchas personas, Señor, para conocer exactamente su corazón de usted y así como usted realmente tanta misericordia tiene y quiere llevarnos así a la vida eterna, Señor. Por todo esto queremos agradecerte y también te pedimos, Señor, también por la vida de los siervos, Pastor Oxupac, Pastor Pablo Sin y también aquí en la ciudad de La Paz, Pastor Andrés Lim. Señor, a todos los que participaron, también usted nomás nos da la bendición, Señor, porque así está escrito, Señor, su palabra solamente es la que puede dar gran bendición. Por todo esto queremos agradecerte así, Señor, en el nombre de tu Hijo Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana entre los hermanos, quien desea compartir su testimonio, quien desea glorificar el nombre de Dios, antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Dios nos ha permitido un tiempo muy precioso, ¿cierto? ¿Participaron de todas las actividades o no? Es muy importante, sí, esta parte, conectar el corazón con la iglesia, con los siervos, ahora más que nunca, ¿no? Con la visita del pastor Pablo Shin, que ha venido acá. Él ha ido, ¿no?, en diferentes departamentos de Bolivia, y de verdad donde ha llegado, han llegado, ¿cierto?, los hermanos, los pastores a escuchar el evangelio. ¿Quién desea compartir antes de pasar al tiempo? Adelante, hermano. Sí, buenos días nuevamente, ¿no, hermanos? Este tiempo hemos sido muy bendecidos, ¿no?, con la llegada del pastor Pablo Shin. Yo me siento muy bendecido realmente. Todo este mes, el mes que pasó, ¿no?, realmente la bendición llegó muy fuerte a mi vida. Así podíamos caminar, ¿no?, con mi esposa, yendo a los hospitales, tal vez pasando situaciones, ¿no?, pero aún así compartiendo la palabra con otras, con los doctores, con personas que necesitaban, ¿no?, escuchar de la palabra. También incluso hasta con mi mamá fuimos, ¿no?, al hospital, y ella también, aunque estaba con una dolencia, pero también compartiendo, invitando para el seminario, ¿no? Luego también con mi hijito igual, él tal vez tuvo una situación, pero ahí también compartiendo, invitando a los hermanos para que puedan participar, ¿no? Porque en realidad la palabra es tan hermosa para todos nosotros Y nos da tanta fuerza para seguir adelante, que así cualquier situación o dificultad que estemos pasando es para bendición, es para poder anunciar su evangelio. Una palabra dice, ¿no? Siervo inútil somos, ¿no? Pero por Cristo, Él hace las cosas. Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí, dice. Entonces Él sabe dónde necesita la palabra para poder compartir entre los hermanos. Por eso todo tiempo es de bendición, todo tiempo es para poder anunciar el evangelio. Yo tanto esperaba, ¿no?, la llegada del pastor Pablo Shin. Realmente él es un profesor, profesor de Good News Theology, es un doctor en teología, y de cada palabra que sale, ¿no?, es mediante ese instrumento tan hermoso que hizo Dios como pastor Pablo Shin, ¿no? Realmente podamos escuchar, ¿no?, y también escuchar nuevamente, ¿no? Dios nos permite escuchar por Facebook y por YouTube, y podamos volver a escuchar y compartir con otros hermanos también esta palabra tan hermosa. Así también, ¿no?, estoy muy agradecido con la iglesia porque me permite estar aquí y avanzar y seguir adelante conforme a su palabra. Más que todo Dios, ¿no?, es el que nos pone, nos permite avanzar. Así pasemos situaciones o dificultades, pero todo tiempo es bueno para predicar el nombre del Señor. Sí, hasta aquí. Sí, muchas gracias. ¿Quién más desea compartir su testimonio? Hay tiempo un poco. Ahí. Adelante, hermano. Buen día, hermanos. Sí, quería agradecer también, ¿no?, este evento que recién ha pasado. Realmente podía ver, ¿no?, cómo Dios estaba preparando todo, Dios había preparado todo. Porque antes de esto, ¿no?, como antes de este evento, Dios me había mostrado, ¿no?, mi corazón. Realmente mi corazón así tan cambiante, tan, ¿no?, cambiante, tan, realmente como me preguntaba Dios, ¿y tú amas el evangelio? Realmente no, ¿no? No soy alguien que ama el evangelio, no soy alguien que, no soy fiel, nada, o sea, Dios me mostraba, ¿no?, todo mi corazón realmente. Entonces, alguien no de fiar, así me mostraba. Entonces, simplemente estaba caminando nomás, ¿no? Simplemente estaba caminando, avanzando, junto con la iglesia como está preparando, haciendo así. Pero como ahí Dios me podía mostrar, ¿no?, como Dios solamente hace el trabajo. Dios como solo quiere trabajar también, ¿no? Antes del evento había la reunión de esposas de guías, ¿no?, con pastora. En esa reunión como vinieron, ¿no?, las hermanas, esposas de guías, hablando, conversando. También la pastora le expresaba, ¿no?, como este evento y todo lo que se viene adelante, así su corazón también le expresaba. Entonces, así juntando, uniendo corazón, compartiendo también. Nosotros nos reunimos, traemos masitas y tomamos café, así, ¿no?, riendo. Entonces, compartiendo, se levantaban, ¿no?, los corazones. Me sorprendía porque anteriormente era muy difícil realmente, porque vamos a hacer y nadie, como todos mirando a otro lado, no sé, yo no sé, otro va a hacer, yo no, algo así me sentía. Entonces, vamos a ir, o, yo no puedo, todos ocupados así. Entonces, pero esta vez como fue muy distinto, ¿no? Aquel momento, al terminar la reunión, como las hermanas, ¿no?, se levantaban también. Ah, mi zona va a preparar, y tal día, otro, mi zona va a preparar. Ah, podemos juntar, ¿no?, tu zona y mi zona, entonces podemos hacer así. Se juntaban y así, ¿no?, decidían. Entonces yo también me sorprendía al ver así, ah, como yo también, yo también, sí, mi zona también. Yo creo que las hermanas de mi zona también quieren participar. Yo pensaba, ¿no? Quieren participar, no, no creo que no quieran. Sí, sí, también en mi zona, así me anotaba, ¿no? Entonces, así, no, muy, la verdad que yo, este evento ha sido relajadísimo, realmente ha sido, porque no hacía nada realmente, ¿no? Sino simplemente, a ver, chequear alguna cosa, mirar cómo ir, mira, está bien, necesita alguna ayuda, algo, no, todos estaban, ¿no? Con ese corazón de que tenemos que preparar, y ahora qué falta, esto, entre ellos, ¿no? Preguntándose, y así, ¿cuál es la dificultad? Esto, tal vez podemos hacer de esta manera, entonces, así, ¿no? Entonces, así hemos pasado este evento, ha sido muy, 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 muy hermosamente. Yo veo que Dios ha preparado tanto los en el CLF, el primer día, el segundo día, el seminario igual, el primero, segundo, tercero, y en la preparación hasta en la comida, ¿no? Que era como para 500 personas, pero así yo veo, ¿no? Dios cómo está ordenando realmente, ¿no? Veo que simplemente con su palabra ha ido ordenando, ¿no? La iglesia, nuestros corazones, mi corazón ha ido ordenando, ¿no? Con su palabra. Entonces, eso nada más, ¿no? Y Pastor Shin también decía, ¿no? Decía que solamente cuando el espíritu como está, no ha tenido como mucho alimento o no ha tenido mucho, entonces se va debilitando, y por eso que no hay mucha como sensibilidad, ¿no? Entonces, ¿qué es lo que necesita? Solamente palabra, eso nada más, ¿no? Eso es todo, y simplemente, ¿no? Este evento realmente ha sido como gran bendición. También veía en las noches, ¿no? Mirando, al repartir el refrigerio yo podía ver a todos, ¿no? Mirando, mirando, uy, él no venía, y aquella, oh, esa persona ha aparecido, ay, aquella, aquella, y todos me sorprendían, ¿no? Ya no venía hace mucho tiempo, y apareció y venía, y estaban contentos y querían participar. Ay, estoy agradecido, como así, ¿no? Con esos corazones venían. Veo, ¿no? Que sí, preparando así nosotros también el lugar, ¿no? Más grande, más amplio, preparando un lugar, el evento o los eventos o las actividades, entonces quieren venir realmente, ¿no? Los hermanos que anteriormente han participado, conocían el Evangelio y bueno, por muchas razones, diferentes razones también tal vez no vienen, ¿no? Pero nosotros preparando como pueden llegar, ¿no? Así, eso miraba, porque estaban contentos, venían participando cada noche, caras diferentes, yo miraba, ¡ah! ¿Y usted? ¿Y usted? Así les miraba, ay, contentos ellos también se iban, ¿no? Entonces estaba muy agradecida realmente este evento que Dios ha permitido. Eso quería agradecer, gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a pasar al tiempo de las presentaciones y voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas, un instrumental, Feliz el Día, y la segunda alabanza, Bendito Eres, ¿sí? Entonces, podemos por favor preparar aquí. Y este tiempo que vino el pastor, ¿no? De verdad, muchos hermanos han debido recibir la gracia y la misericordia, ¿cierto? Escuchando la palabra. Y hay un secreto, ¿no? Sí o sí, para escuchar al siervo tenemos que vaciar nuestros pensamientos. Y escuchando algunos, tal vez, testimonios de algunos hermanos se han quedado con muchas dudas, ¿sí? ¿Por qué? Porque hay mucha justicia todavía en el corazón, ¿sí? A veces cuesta, ¿no?, dejar todo eso. Pero hay hermanos que también, a pesar de tantas dificultades, han podido disfrutar la visita del pastor, ¿cierto? Porque el corazón estaba bien liviano, bien flojo. El corazón estaba como dispuesto a avanzar, a aceptar lo que Dios ha preparado. Amén. Entonces Dios también nos permite, ¿no?, este tiempo hallar la gracia y escuchar, ¿sí?, el corazón de los siervos, ¿no? Porque Dios a través de su siervo va a expresar a nuestro corazón, hermanos, ¿sí? Por eso es muy importante preparar este tiempo, ¿no? Especialmente para nuestro espíritu. ¿no? Botar todo nuestro pensamiento, nuestra dificultad, porque Dios a través de su palabra, sí o sí va a hablar a nuestro corazón, hermanos. Amén. No se queden con esa duda, con ese corazón cerrado, sino abran su corazón. Esta mañana también vamos a escuchar, ¿no?, las presentaciones del grupo Canto de Esperanza y los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Muy buenos días. Buenos días, hermanos. ¿Cuántos están contentos? ¿Alegres? Amén. Sí, mi persona también está muy agradecido con Dios, porque a pesar de las dificultades, de las situaciones, Dios nos permite poder alabar su santo nombre. Amén. Es un poco, no difícil, sino un poco complicado a veces poder engranar en los tiempos para los ensayos, y por favor pedimos oraciones para el grupo. Por cuestiones de salud no está nuestro hermano Alan también. Esperamos que pronto se recupere. Muchas gracias. Bendito y alabado sea nuestro Dios. Amén. Sí. Nuestro Dios sea alabado. Hola, sí, 1, aquí en la 2, 3, tierra sí. Y en Sí. el último confín del universo. El universo es infinito. Dios es infinito. Amén. Bendito eres. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable. Oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. soy, libre soy, libre soy. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Y disculpen, Canto de Esperanza, al grupo Canto. ¿Cómo escucharon bien, hermanos? Sí. Y ahora se viene, ¿no?, la presentación del coro Nueva Alegría. Van a cantar dos alabanzas, dos himnos. El himno número 23, Dulces Melodías Cantaré, y el himno número 474, He decidido seguir a Cristo. Entonces también, ¿no?, por la gracia de Dios, esta semana que ha pasado, ¿no?, hemos tenido la visita, ¿no?, del grupo Alba, ¿sí? ¿Escucharon bien? Entonces, aunque ellos no tenían que llegar, ¿no?, tenían dificultades, ¿cierto? ¿Sabían? Pero Dios ha permitido, ¿no?, que lleguen hasta Santa Cruz, ¿no?, Cochabamba y también aquí La Paz. Y ahora, ¿no?, por la gracia de Dios estamos también, ¿no?, como preparando, ¿sí?, la visita de nuevos ministros que van a llegar. Y también, ¿no?, se vienen las actividades aquí en La Paz, ¿cierto? Se viene Campamento Nacional. ¿Sabían, hermanos? ¿Saben? ¿O todavía no? Primera vez que escuchan. Sí, no, sabemos que tal vez en ese tiempo va a haber, ¿no?, como trabajo, estudio y muchas otras dificultades más, ¿sí? Por eso hoy día también escuchando en la reunión de obreros decía, ¿no?, desde ahora preparar el tiempo y el corazón, ¿sí, hermanos? Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Sí, muchas gracias. Entonces, como última presentación, antes de invitar a Pastor, vamos a ver un video resumen de la visita del Pastor Pablo Shin. Amén. También agradecemos a los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Adelante con el video, por favor. Escuché decir, ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y yo no tengas miedo, tú diste el perdón. Cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Los que te acusaban No pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, mira al cielo, mira al cielo. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto. Tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti iba a ser apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionar. Sí, muchas gracias. Y recordamos cómo ha sido, ¿no?, la visita del pastor. Amén. Vamos a invitar a esta mañana a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Romanos librota 15 t'aqapi ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis wawqimasis? 15 t'aqapi 9 ch'illayninmanta pacha ñawirisun 31 ch'illayninkama. Imaynataq chantari? Ñuqanchik judiosqa mana judío kaqkunamanta aswan allinchu kanchik? Chayqa mana hinachu. Ña ninchikña judiosta mana judío kaqkunatapis tukuyninku huchapi kasqankuta. Diosmanta qillqasqapi nin: Miuqpis mana huchayuqqa kanchu, entendiqqa mana pipis kanchu, Diosta mask'aqpis manallataq kanchu. Tukuyninku chiqan ñanmanta pantaypaq sayachinchik. Ñuqapis 16 watayuq kasaqtiy ñuqa iglesiata riqsini. Tataypataqa 6 wawasnin, 5 qharis uj warmi, ñuqa sullk'a kaq kani. Familiaypi kuraq wawqiy payqa salvación hap'irqa ñawpaqta. Kay evangeliota riqsispa payqa ashkhata oraq nin ñuqayku niqta familiay kay evangeliota riqsinanpaq. Chay hermanoy niqta ujmanta uj tatay, mamay, wawqisniy ñuqa ima iglesiaman chayayku. Kuraqninmanta qallariyninpi Diospaq palabranta riqsispa, Diosta riqsispa mana interesniyku karqachu, astawan karqa ñuqaykupaq allin llank'ay, mikhuy y hina tiyay chay kawsayniyku karqa. Pero kuraq wawqiy niqta pay congregaspa iglesiapi askha kutita payqa ñuqapis askha kutita uyarini, mana yachanichu qankunapis imaynatachus entiendenkichis chayta. Chay 16 watamanta kasqaymanta pacha kay evangeliota uyarispa Diospaq palabranqa Bibliapi nin manaña huchanchis kasqanta. Chayta uyarispa ma creyatirqanichu, ma chayqa sunquyman yaykuyatiqchu. Ñuqa riqsikuspa imaynataq mana huchayuqchu kayman nispa. Pero uj pastor, uj evangelista iglesiamanta paykuna niwaq kanku Andrés manaña huchayki kanchu nispa, pero mana ñuqa chayta hap'iyataqchu kani. Paykuna qhawachiwaq kanku Génesismanta Apocalipsis kama, chaypi niwaq kanku Andrés Bibliapiqa Biblia niqta kay Diospaq palabran niqta manaña qampata huchayki kanchu nispa. Ñuqa chayta uyarispa yachayniyta qhawarispa imaynatataq niman mana huchay kanchu nispa niq kani. Mana ataqchu kani chayta hap'iyta. Chaypi 15 watata congregaspa uyarispa iglesianchispi Dios qowan kay graciata nispa kayta entiendenaypaq. Jesucristo cruzpi wañuspa tukuy huchasniyta llimphuchan chaypi. Chayrayku ñuqa huchasapa kani wawqimasis. Ñuqapis uj p'unchay Jesucristo uj kutillata wañun cruzpi hinapi huchasninchista payqa pampachan. Señor Jesucristo wañuyninniqta chaypi yawar t'aqay hamun hinamanta payqa chiqan yachiwan. Chay chhikata ñuqa parlani huchayuq kani nispa Diospaq palabraq contranpi churakuq kani kawsayniypipis ñuqapis entiendeni kay evangeliota uyarispa manaña huchay kanchu nispa. Llimphuña kasqanchista chiqa kasqanchista 15 wata qhipata chaypi congregaspa salvacionta hap'ini kanpis, pero kay kawsayniyta apaspa wakin kuti iglesiaman rispa chantapis wayna karqani manchayta kay kawsaypi tiyay munarqani, chantapis askha deseosniy karqa. Kay pachaman lluqsispa Wayna kaspa imaynatataq kayta mamunachichu uyariyta? Condenación chayamuq kawsayniyman, mana sino salvuchu kani nispa. Diospa palabranta uyarispa justo kani, cheqa kani nispa. Kay palabra convencewan, guiawan, ñuqa justo kani. Retiro Nacional veranomanta karqa, inviernomanta. Chay evento astawan pata karqa. Ñuqanchik patakuna astawan evento kapuanchik sapa killa. Chay Retiro Nacionalpi kasaspa. Sut'iyaynimanta pacha huk semanata reunión grupal tiyan. Niraq Retiro Nacionalpi kasaspa imataq kan? Wawqisniywan kaq kani disfrutaspa, rimaykachaspa. Chay Retiro Nacional tuyarispa mana sino salvuchu kani. Qankunapaq may hinachuy. Mana salvuchu kani, salvo kaspa chaypi kayman, Dios ñuqapi kasan. Chayrayku chay watuy askha chayamuq. Retiropiri huk semanapi tukuy p'unchayninpi kay palabrata uyarispa watiqmanta. Imataq yaykun? Ñuqa justo cheqa kani, salvo kani nispa. Ñuqa chunka kutita sino salvacionta hap'ini. Chaypi tiyaspa mana sino salvuchu kanchik. Retiro Nacionalpi participaspa chiqapuni salvo kayku nispa. Watiqmanta karunchakuspa iglesiamanta, palabramanta karunchakuspa watiqmanta condenación chayamuwan. Salvo kaspa hinatachu kawsani nispa. Iglesia contranpi, Diospa contranpi sayarispa. Chaymanta hamuni iglesiaman watiqmanta palabraqa ñuqa yuyarispa chay secundariamanta pacha universidadman yaykunaykama askha kutita ñuqaqa salvuchu kani, manachu salvacionta hap'inichu, manachu chunka kutita ñuqa chunka kutita sino salvacionta hap'ini. Sapa kuti Retiro Nacionalpi kasaspa chay wawqi iglesiamanta kunanqa watiqmantachu salvacionta hap'inqa nispa. Uqa cuenta qukun chaymanta. Mana hinachu kanman chiqapunchari. Hinamanta ruwaspa astawan seguro sunqunchispi salvación kanan. Ñuqaqa estanciapi nacikurqani campopi. Chaypi tatay suqta wawasnin kapurqa. Phisqa qharis huk warmi. Suqta kayku chiqapunchari. Corea independizakuspa Japonmanta, chaypi Japón niqta Corea colonizasqa karqa. Chaymanta t'aqakuspa Japonmanta guerra karqa Corea del Norte, Corea del Surwan. Guerra karqa Japonwan chaypi tatay tataypata kan tatan ñuqaypata abueloy, chay abueloypata tiyan wawasnin. Tatayqa mana kuraq kaq wawanchu kashan. Tatay chaypi kasaqtin sullk'a kaq wawan chaypi guerra karqa Japonwan. Gobierno chayta qhawarispa chay waynasta gobierno hap'in. Abueloypaj familianpi kachananku karqa wawasninta guerraman. Gobierno chayta nisan. Gobierno wajyachisan guerraman rinankupaj. Kuraj kajta kachay munarqanku, pero chaypi allin kasan Coreapipis primogénito allin kaj kasan. Kuraj kaj wawamanta kachajkanku sullk'anta abueloyta kacharqanku. Abueloy guerraman risqa chaypi payqa wañun. Chaypi tatay juch'uyllaraj karqa. Chaypi tatay quedakorqa abuelaywan. Abuelay chayta qhawaspa qosan wañupun guerrapi. Juch'istu qhawaspa wawanta familianta wawasninta parientesninwan saqespa abuelayqa rirqa waj familiata ruwarqa. Tatayqa wajcha qhipakorqa. Hinata tatay wiñaspa wiñaspa mana allintachu yachaqarqa ni primariallatapis. Guerra karqa Coreapi jaqay tiempopi ashkhas chayrayku yarqhaymanta wañurqanku. Chaypi ñuqa nacikurqani chay hogarpi tatay mamay. Tatayqa mana ñuqaykuta maqawaqchu kayku ni mana chikuta riqsinichu. Tataypata tiyan manchay k'acha sunqun. Payqa familiata qhawarispa suqta wawas qanchis karqayku, pero kuraj kaj ususin unquyniqta payqa wañurqa. Unqunkanpis mana chaypi hampi kanchu, chayrayku pay wañurqa. Chay kuraj kaj warmi wawan. Chayrayku suqtallaña karqayku. Tatayqa uj familia pobre, chaypi mana imapis kanchu. Hinata iwaspa payqa llakikuq ashkhata. Sunqunpi uj hatun nanay karqa, mana ñuqayku chayta riqsirqaykuchu. Payqa mana tatan maman riqsirqachu, chayrayku chay nanay sunqunpi karqa. Tataypata chay hina sunqun tiyan qunqananpaq chay chhika imasta payqa yachaqarqa cerveza ukyayta. Ñawpaqtaqa kuraqmanta cervezata ukyaq kanku familiapi. Chayrayku askha llakiyninrayku paykunaqa ukyanku cervezata, machanku, machaspa paykuna qunqanku. Chay tomaspa cervezata paykuna qunqanku kanpis, pero chaymanta llikch'arispa chaymanta llikch'arispaqa chaymanta watiqmanta llakiy uktawan umaman chayallantaq. Sapa p'unchay paykunaqa hinata cervezata tomaspa tiyanku. Chay llikch'arispa chay cervezaj efecton chinkarin chay watiqmanta chay hina llaki chayallantaq umankuman sunqunkuman. Ñuqa huch'uy kasaqtiy mana entiendey atirqanichu chaypi qhawakun imarayku hina ñuqa nacikuni, imaraykutaq familiay hina nispa ñuqalla hina t'ukuriq kani. Ñuqa chaypi hinata wiñaspa ñuqapis t'ukurirqani nirqani chantapis mamayta qhawaspa ima huchayuqtaq mamay nispa. Mamayqa tataywan enamorakun chaylla. Ñawpaqta Coreapi tatasninku comprometekuq kanku. Wawaykita wawaywan casarachisun nispa. Ñawpaqta hina ruwaq kanku Coreapi. Kay Boliviapi ma yachanichimanta ruwanku. Kikinsinu, Kikinsinu kaspa hinan. Cultura coreana, cultura bolivianawan kikin kaspa hinan. Chayrayku tatay mamay hina ruwarqanku. Casarakurqanku, chantapis tiyarqanku, nitaq chanta separakuy atinkuchu. Uta casarakusqankutawan wañunankukama kasan. Kunan askha tiempo pasaspa cambiaña tiempoqa mana kikinñachu ñawpaqta hina karqa. Tatasninku parlaq kanku, comprometeq kanku, hinata paykuna niq kanku casaranankupaq. Chaypi mamaypis hina casarakurqa. Mana tatayta riqsispa. Tatasninku paykunaqta nirqanku casaranankupaq, chayrayku paykuna hinamanta casarakunku. Paykuna ñawpaqta hina tiyasaspa chaypi qhawakun tatay qunqananpaq, chay hinata payqa llakikunasninta qunqananpaq payqa machaq. Mamay t'ukuriq uchikanta pay tomaytawanqa mana tomanqachu nispa, pero pay tatayqa watasta watasta tomasarqa. Ñuqa huch'uymanta pacha chayta qhawani. Tomaytawan imata ruwanku? Maqanakunku. Wawas chayta qhawanku. Chayta chayta sunqunchis nanachiwanchis. Kunankama mana ñuqapis chayta qunqay atinichu. Qankuna qhawariychis huch'uymanta pacha, ñuqa chayta qhawani. Chay chhika watasta chiqatapuni chayta qhawaspa sunquyllapi waqaq kani. Ñuqa wiñaspa mana tatay kikin ruwasaqchu nispa. Hinata t'ukurinchis kuraqninmanta pacha. Chantapis mamayta sirvisaq. Mamata qhawarispa mama astawan sufrin. Ñuqa sumaqta sirvisaq mamayman nispa. Imata mamayta sirvisaq? Estudiasaq. Mana saqrachu kasaq. Chantapis k'acha wawa kasaq. Wawa yachaqas, chantapis sumaq qullqi ganasaq. Mana waq ñanta rispa ñuqa huch'uymanta pacha hina t'ukuriq kani. Ñuqa huch'uymanta pacha qhawarqani mamay manchay waqaq ñawpaqaypi, chantapis niq waway ima huchayuq kani nispa. Ñuqa imaynamanta yachayman karqa ima huchayuq mamay kasqanta? Ñuqa tataypa huchallanta qhawaq kani. Ñuqa kayta uyarispa sirvisaq, mamayta yanapasaq, tataytaq mamaytaq paykunata yanapasaq. Chayta qhawaspa ñuqa chaypi hinamanta wiñani. Mana ñuqa estudiaqchu kani allinta kanpis colegiopi, pero ashkhas parlaq kanku. Andrés payqa uj ángel nispa ñuqata qhawawaq kanku. Imaynata qhawawaq kanku? Ángel nispa. Chay familiapi ñuqa wiñarqani, hina sunquy wiñarin chaypi. Mana ñuqa ima saqratapis ruwasaqchu mamayqa sufrinqa nispa. Qhawarispa chiqan kaspa hina karqani, kanpis colegiopipis mana allintachu yachaqaq kani, pero hinapis sumaq kawsakuq kani. Chaypi wiñarispa, chantapis secundariapi kasaspa, secundariaman yaykuspa, kaypipis invitasunkichikchu cervezata tomanaykichispaq ma nichu kaypi sanos kankichis Boliviapiqa. Ñuqa secundaria kasaqtiy chaypi masisniy paykuna yachaqarqanku fumayta, chantapis cerveza tomayta. Chay edadpi curiosidad tiyan, ñuqapatas manchay curiosidadniy karqa chayniqta. Chayrayku ñuqapis askha kutita ñuqaman masisniy invitawarqanku, pero familiayta yuyarispa mana ñuqaqa ukyay munaqchu karqani, mana niq kani mamay sufrinqa nispa. Chay familia imatachus tiyan wasiypi mamay manchay waqan chay chhika watasta, pero ñuqaniqta wataqman waqanqa chaypi t'ukurispa mana munaqchu kani ukyayta. Secundaria kama manchay k'acha karqani, ma fumaqchu kani, ma tomaqchu kani, ni ima saqra imatapis ruwaqchu kani. Mana allintachu estudiaq kani kanpis, pero hawapi llank'aspa, chantapis familiayman apoyaspa. Pero universidadman yaykuspa ujinataq chaypi kawsayni karqa. Universidadqa sinchi hatun kaq kasan, chay universitario chaypi 20 wata, 21 watayuq chaypi kasanku. Chaypi ujinataq kasan, chaypi amistades ninchis kananpaq, compañeros kananpaq. Chaymanta graduakuspa universidadmanta empresaman llank'aq yaykunkichis tukuy imaymana empresasman. Coreapipis amistad niqta allin kaq empresaman yaykunkichis, chay paykuna parlarinku ñuqanchis niqta. Allin amistad kapunawanchispaq imata ruwananchis tiyan, imata ruwaq kani? Imaynatataq amistadnin kanman kay Boliviapi, imaynata allin k'acha amistadniykichis kanman? Compartispa, parlarispa paykunawan, chaypi cerveza kanpuni, Coreapipis kan cervezaqa. Chaypi necesitanchis hinamanta ruwayta, mana allinchu kaspa kashan kanpis, pero hina kay pachapi kasan, chaypi uhyaspa, chay amistadeswan, chaypi masisniywan parlariyku, kay empresapi llank'ani, haqay empresapi kay k'acha nej nispa, allin sueldoyki kananpaq nispa parlaq kayku. Ñuqapis chaymanta ñawpaqman imatachus llank'anaypaq, allin gananaypaq chayta qhawarispa necesitani. Imata necesitani? Yachaqanay tiyan. Imata yachaqanay tiyan? Uhyayta, uhyayta. Qallariyninpi ñuqa t'ukurirqani uchikallanta uhyarisaq nispa. Mana munanichu tiyayta, imatachus qhawani ñuqa huch'imanta pacha wasiypi, mana hinata tiyay munanichu. Huch'iman pacha ñuqa t'ukuriq kani hinata uchikallanta tomaspa ñuqa chayta controlay atini nispa. Ñuqaqa primariamanta secundariamanta pacha mana tomanichu ni imatapis. Ñuqa chaytaqa mana nej kani, chanta ñuqa chiqan puriq kani, chayrayku ñuqa t'ukuriq kani uchikitallanta uhyaspa controlay atini nispa. Imata controlay atini? Chay alcoholta, chay cervezata, chayta uchikitanta tomaspa, pero wawqi masi ukhupi cervezatapis uhyay yachaqanaykichis tiyan. Piwan yachaqanaykichis tiyan? Kuraj kaqwan, kuraj kaqwan yachaqanaykichis tiyan. Chay kuraj kaqqa yachachiwayku mana pantanaykichispaq. Kunan paqarinmata kay paso parlasan, cervezaman parlasan, Iglesiapi imatmanta parlasan. Chanta chaypi universidadman yaykuspa necesidad niqta ñuqapis t'ukurirqani, necesitani llank'ayta, ganayta, mana k'acha amistad kanqa chay imaynata ñuqataq empresaman yaykusaqri nispa, imaynata allin sueldota ganasaq, hinamanta t'ukurispa ñuqaqa uhyaq kani kanpis controlakuy, imaynata amigosniy, runa masnisniy, imaynata yachaqarqanku, mana orden karqachu, ujinataq karqa chayqa. Chaymanta pacha ñuqaqa cervezata tomaspa kawsayniy tukukun ujinapi tukucharqa. Imaynachus huk runa mana tomaspa, chantapis tímido, ma parlanchu, chanta uhyaytawan imaynata tukuchan? Parlaykachan, sumaqpa parlan Hulk hina, kallpawan parlarin kanpis. Masisniy astawan parlariq kanku ñuqa niqta, paykuna ujinata karqanku, paykunapis sapa kuti invitaspa ñuqamanpis, ñuqaman invitakuwanku, chay ñuqaman gustawaq. Chayta uhyaspa ñuqa huk p'unchay qhawarqani, huch'imanta pacha ñuqa nirqani mana hayk'aq ñuqa uhyasaqchu, mana tatay hina tiyasaqchu nispa, mamay sufrenqa nispa. Mana ñuqa chay kawsayta tiyay munanichu nispa, pero 20 watayuq, 21 watayuq kasqaymanta pacha kawsayniy manchay desordenpi kasarqa. Askha kutita ñuqa nirqani, hinata tiyaspaqa mana astawan ñuqa kawsasaqchu nispa. Ñuqa huch'uymanta pacha nirqani mamaypaq ñawpaqinpi, mamaypis huk kuti tataywan maqanakurqa, maqanakuspa mamayqa tutan ripurqa wasimanta. Ñuqa huch'uy qhawaspa mamay ripusqanta imaynata huk sientekun? Manchaywan, mamay ripun ñuqa manchachisqa kasarqani, mamay ripun manaña kutimunqachu nispa. Ñuqapis ch'isiyayninpi ma luz kanchu, nimapis kanchu, laqha pacha kashan, mana ñuqacharayku ch'isin lluqsinichu, t'ukurinchis imachus rikhurimunanta ima. Pero mamay ayqirqa wasimanta tataywan maqanakusqamanta, payqa ñuqa t'ukurikani ma kutimunqachu nispa. Ñuqa manchachikurqani kanpis, ñuqa mamay mask'aq lluqsirqani qhipanta. Laqhapi lluqsispa mana karuman riy atirqanichu, tukuyniqpi laqha kasarqa. Chay punkumanta, punkullapi saykachisharqani, chaypi qhawaq kani maypi kanman nispa, mana wasiman kutimunqa chay imayna kanqa, imayna kanqa kawsaynimanta nispa t'ukuriq kani. Chanta uyarini uj waqayta, pitaq waqashan chaypi nispa. Campopi tiyan baño karupi kasan. Chaypi gallosta waqaychanku. Wallpa wasi tiyan campuspi. Chay wasiykumanta chay chaypi tiyan baño, chay bañoj ladonpi tiyan wallpa wasis. Mana qhawakunchu kanpis payqa qhawarimuspa waqasarqa. Ñuqa mancharikurqani chayta uyarispa pitaq chaypi tuta waqasan nispa. Chanta cuenta qukuqani mamay chaypi kasqanta. Chaymanta ripuspa chaypi mamay kasarqa chay ukhupi. Tatay manchay phiñasqa kasarqa hina maqanakurqanku, pero mamay chaypi pakasqa kasarqa. Chay ukhupi mamay waqasarqa. Chanta wawa mamay ñuqata qhawariwaspa abrazaykuwarqa. Ima ima huchayuq kani waway nispa, pero ma ñuqa imatapis niyta atirqanichu. Chanta mamay ñuqata niwarqa, qampis kikintacha tomanki nispa. Mana mamay, mana ñuqa hayk'aq hinata tomasaqchu nirqani. Tomawaq chay imata ruwanki nispa. Tataykipis qallariyninpi nirqa mana tomanichu nispa. Hinata payqa engañawarqa nispa. Pero paywan tiyaspa payqa machaq runa nispa. Qampis kikintacha machakunki nispa. Imaynata ñuqa kutichisaq tomasaq nispa. Mana hayk'aq ñuqa tomasaqchu nirqani. Tomas Tomas rikusqayki chay umayta takaspa wañusaq nispa. Mana hayk'aq tomasaqchu mamay nispa nirqani. Pero wiñaspa ñuqa wiñaspa chayta controlanayta qhawaq kani. Atikunchu manachu controlay? Mana atikunchu. Ma atikunchu wawqisniy. Mana cerveza tomanallapichu. Mana atikunchu chay deseota controlayta. Mana ñuqa hayk'a t'ukurirqanichu hina kawsanayta kawsayniypi. Ñuqa k'acha kay k'acha alumno kayta mana ima saqra ruwanichu. Imaynata kayta ruwaymari? Tataypaq mamaypaq contranpi ma ruwaymanchu nispa t'ukuriq kani. Pero universidadman yaykuspa kawsayniyqa q'ala tifrarpakurqa. Wak ñanta ripuq kani pisimanta pisi. Palashallanipuni imaynatas kawsasqayta chiqapunchari ashkha imas tiyan. Kawsayniy manchay desordenpi karqa. Chanta ñuqa t'ukurirqani mamaypaq ñawpaqinpi parlaspa imaynamanta ñuqa parlarqani? Mana hayk'aq ukyasaqchu cervezata. Controlay atinchischu manachu chayta? Mana atikunchu wawqi masniy. Ma atikunchu. Ñuqa askha kutita nini masisniywan, masi ama waqyamuwaychu nispa. Qankunawan tomasaq chaypis, chaymanta pacha niwaychis imata ninawanku karqa? Allqu kasqayta. Wawqisniyri, masisniyri ñuqata waqyamuwaspa mana risaqchu, pero maypiña kasarqani? Paykunawan kuskaña kasarqani. Chanta ñuqa paykunaman nirqani ama invitawaychischu nispa. Pero tomasaq chay imata niwankichis? Allqu nispa. Qanqa allqu. Ñuqa allqu karqani ni ima valorniyuq. Hina chay kawsayniyta pasarqani. Kunan paqarinpi ñuqa uchikanta hina testificaykichis kawsayniymanta. Mana cerveza ukyanallamantachu wawqi masis qankunapis t'ukurinkichischus kanpis Pastor Andrés hina ñuqa controlay atini nispa. Mana cerveza tomasaqchu. Mana cervezallapichu. Imatataq qankuna controlay atiwachis kawsayniykichispi? Imatapis controlay atiwachis. Qankuna hina ruway munarqankichichu Pastor Andrés hina? Mana llullakusaqchu nispa. Controlasaq nispa atikunchu? Mana huchachakusaqchu nispa controlay atinkichischu chayta? Hinamanta chaykunas lluqsiqtin chayta frenasaq chayta controlasaq nispa. Ñuqapis hina ruwarqani, askha kutita hina ruwani. Mana cerveza ukyanallapichu wawqi masisniy. Pero tukukuyninpi fracasarqani. Tukuy imapi fracasani. Chaynejta ñuqaqa tarini ñuqa iglesiaman kutirimuni. Imaynamanta ñuqa iglesiaman kutirimuni? Unqusqa, machaq runa, chantapis tukuy ima chinkachini, jinamanta ñuqa iglesiaman kutirimuni. Iglesiaman kutirimuspa jaqay tiempopi misionpiqa karqa área staff nisqa, qankuna qhawankichis área staff kay qhepapipis qhawakuy, paykunaqa polera yana polerawan kasanku, paykuna sayk'usqalla purisanku. Mana chayqa sasachu. Jaqay tiempo misionpi área staffpi kasarqani, mana ñuqa aypata llank'anay karqachu, tukuy ima suyayniyta ñuqa chinkacharqani, saludniypis mana allinchu kasarqa. Chayman kutirimuspa, jinamanta iglesiaman kutirispa, ñuqa manchay p'enqayniyuq kaq kani iglesia ñawpaqinpi. Jinapi chaypi familiay tukuy congregaj kanku iglesiapi, iglesiapi tiyan diáconos, ancianos, pastores tukuy paykunata riqsin. Ñuqa ma munaqchu kani, manchay p'enqayniyuq ñuqa kawsaq kani, ñuqa cuenta qukuq kani, entiendeytawan kay evangeliota imaynata karunchakuni, chanta imaynata kawsarqani, chanta wawqimasispata uyasninta qhawaspa manchay p'enqaypi kasarqani. Jinamanta Dios manchayta ñuqata imaynata tanqawarqa, jinamanta apaykachawaspa iglesiaman kutirispa kaypi pastores, ancianos, diáconos iglesiamanta quwanku uj oportunidadta staffpi kachun nispa. Qallariynimantapacha paykuna ma niwarqankuchu staffpi kanki nispa. Paykuna niwarqanku yanapawaqchu kaypi nispa, evento tiyan chaypi yanapawaqchu nispa niwarqanku. Pero mana ñuqaypata llank'anay kanchu, nimapis ruwanay kanchu, ñuqaqa chayta ya nirqa, ari nirqani yanapanalla nispa. Chayqa ma atikuchu kanpis, hina chay área staffpi llank'aspa yanapaspa chaymantapacha qhipakuni, chaypi uj cargo quwarqanku, encargado de iluminación. Qankuna qhawarinkichikchu iluminacionta? Mana kay k'anchay hinachu kashan. Eventos ruwanchik chayqa ashkha equipos tiyan, chay iluminación kasan. Chaypi ñuqa yachaqani área staff. Uj p'unchay ma misionpi equipo iluminacionmanta karqachu, ñak'ayta uj, iskay, kinsa, phisqa equipos karqa. Chantapis chay pisimanta pisi desarrollasarqa área staffpi. Chay iluminación maypitaq kan, maypi evento ruwanku, ñuqata waqyamuwanku. Andrés qan encargado staffmanta hina chay llaqtaman hamuy nispa. Iglesiapi tiyan camionetan chayman equipota apaykunku, ñuqa chayta ma apaykachaspa uj kuti chay carro ukhupi equipo de iluminacionta ñuqa apaykusarqani, chaypi tukukapun, evento tukukapun iglesiapi. Jinallamanta ñuqata waqyamuwan uj runa masi. Mayqin karqa kay runa masiri? Mana iglesiamantachu kay iglesiamantachu kay runa masiqa, imaynamanta pay yupanayta yacharqa? Pay waqyamuwarqa, chanta invitawarqa, imata invitawarqari? Ashkha tiempoña Andrés nispa niwarqa, imata ruwasanki? Ñuqa llank'asani iglesiapi nispa, staff areapi nispa, imata ma creerinchu, imata llank'anki qan iglesiapi nispa. Qanqa hamuy cultuman iglesiaman. Imata parlasanki Andrés nispa niwarqa. Kunan ñuqa iglesiapi tiyasani, sirvisani evangeliota, qampis salvacionta hap'inayki tiyan nispa. Qan pastorchu kanki, imata ruwasanki nispa niwarqa. Hinata payqa niwarqa. Mana riy munanichu nispa nirqani. Hamuy qan iglesiaman nirqa. Kay evangeliota uyariy nispa. Dios quwanchisña salvacionta. Ay Andrés, imataq kawsayniykipi kasan? Hamuy ñawpaqta imaynachus uhyaq kanchis hinata uhyasun nispa. Hinata parlarispa paywan ñuqa evangelizay munasharqani payman, pero runamasi ñuqataqa evangelizashawarqa. Ñuqapis chaypi manchay munarqani runamasi kay evangeliota uyarinanta. Hinallamanta lluqsimun amigoy invitawan Ujyanaypaj cervezata. Mana ujyaspa, pero chay mesapi ñuqa cervezallata hap'ini, mesayman churani, predicasaj kay evangeliota nispa. Hina lluqsirqa sunquypi, manchay k'acha kaspa hina kay tukuyqa uj cerveza uj vaso cervezallata hap'isaj chanta evangelizasaj amiguyman tal vez Dios hina saqisawan nispa t'ukuraj kani. Andrés hamuy nispa, risaj risaj suyaway chaypi nirqani. Chaypi carron iglesiapata tukuy equipoyuq kashan chayta apaykachaspa ñuqa rirqani. Chaypi khuska chukurirqayku, chaypi karqa. Chanta pay chaypi waturqa, imaynata tiyasanki, evangeliota predicaspa hinata hinata nispa. Ma entiendenichu imataq kawsayniykipi nispa niwarqa. Qanqa pastorpisina tukuchanki, nichu pastor kanki? Ashkha tiempotaña kasayku. Qallariyninpi payqa gaseosallata quwan, mana ñuqa tomanichu kuna nispa. Imata parlasan Andrés nispa, qanta riqsiyki nispa niwarqa. Gaseosallata nispa, imaynata gaseosawan parlasunman nispa. Uj vaso cervezallatapis nispa, hina parlasun nispa nirqani. Pero parlanapaq uj vasolla hap'isaq nispa nirqani. Chanta saqini mesapi chayta, mesapi saqipaspa ma astawan yuyakunichu. Ma yuyakunichu astawan. Tukuy ma chinkachini, mesapi saqisllapa, chaypi imatachus parlani ma yuyakuniñachu kanpis. Q'ayantin runa masiypaq cuartonpi kasarqani. Mana yachanichu maypichus iglesiamanta autotapis saqisqayta. Manchay llakisqa kasarqani chayrayku ñuqa t'ukurirqani kay kamallaqa kunan kawsayniy. Hina t'ukurirqani kay kamalla kunan kawsayniyqa nispa. Imaynatataq iglesia oportunidad quwan, imatas ruwashani ñuqa? Runa masismi evangelio uyarinankuta imata qhawarqanku. Uj hermano iglesiamanta uj cristiano hinata tiyan nispa. Chayta ñuqa qhawachirqani chiqapunchari. Chay tukuy ima umayman chayamuspa ñuqa decidirqani Iglesia Buenas Nuevas kay kamalla nispa. Mana ñuqa hina tiyay kawsay atiniñachu nispa. Manchay llakikuq kani, mask'arqani aututa camionta mayman estacionani nispa. Tukuy p'unchayninpi mask'arqani, pero carro chaypi Diosman gracias quspa chaypi kasarqa. Chanta ñuqa chay aututa mayman kunan apasaq, iglesiamanchu wasiymanchu apasaq, kunan chinkarsachu kay hallp'amanta nispa. Askha t'ukuykunas chayamuwarqa. Imaynata chayta saqaymari, planni ñuqaypata karqa iglesia saqay, chaymanta pakayllamanta iglesiamanta ripuyta, mana piman willaspa. Pero chaypi iglesiaman rispa ñuqa t'ukurirqani askhata wajyasaq encargaduta ancianuta nispa. Llullakusaqchu imata nisaqkuna, ima mana nipis ima kanmanchu hina. Watimanta llank'aytawankuna imata imaynata parlasaq nispa. Chiqa kaqta parlas chaypisinu kawsayni tukukapunqa nispa. Hina t'ukurirqani. Askha t'ukuykuna chayamuwarqa. Chanta ñuqa quejakuq kani askhata imarayku chayman rispa. Chayta yachaspa ñuqa rini. Imarayku chaypi wawqi masisni kasanku chayman rirqani nispa ñuqa t'ukurirqani. Imarayku rirqani wawqi masis? Ujyanaypaqchu rirqani? T'ukuynipi ni hayk'aq chayqa kaspa hinarqachu. Cervezalla uj vasolla hap'inay karqa. Chanta evangelizanay karqa chayman ñuqa rirqani. Pero ma hinachu karqa. Wawqi masisni ñuqata evangelizawarqanku. Chanta ñuqa chinkani ma yuyakunichu chanta imatapis. Ma yuyakunichu. Chayman jinamanta iglesiaman chayaspa askha tukuykunas lluqsin. Jinapis ñuqa wajarqani ancianota, anciano disculpaway nispa, ñuqa manchay juchachakuni nispa, chanta payman nirqani, chan qan ripuy ñuqa risaq nispa, ñuqa suyarqani pay k'aminawanta kay saqra niwanqa nispa, jina suyasarqani, pero mana jinachu karqa, jina suyaspa ñuqaqa alliyan nispa payqa nisawarqa. Nichu auto chikachinki, auto saqeni tukuy equipos chaypi kasan ari nispa, ya jinalla, kunanqa sumaq samay nisawan payqa. Q'aya hamuy tempranota khuska llank'arisun, chayta uyarispa imaynata jina parlanmanri? Chay ancianoqa Diospaq sunqunwan ñuqata guiawarqa. Ñuqa t'ukurirqani k'aminawanta, chantapis chuqanawanta, pero Diospaq sunqunniqta yachachispa ñuqata kunankama payqa kunankama ñuqa kaypi kashani mana iglesiamanta ayqispa atispa. Chaypi área staffpi kasaspa ñuqa viajani misionero temporal hina 2005 watapi Paraguaypi 12 killata kasarqani. Chay generacionipi chaypi 500 misioneros temporales karqa, chay 500 misioneros temporalesmanta 15 karqayku kuraj kajkuna, ñuqa kani ujnin kaj paykunamanta. Mana ñuqa lluqsinaychu karqa, misión sino pantaspa hinan. Kurajnimanta ninku misioneros kurajkuna ripunkuña nisanku, pero ñuqa chaypi viajarqani misionero temporal hina. Chaypi ñuqa chaypipuni Bibliata Paraguaypi chaypipuni ñuqa Bibliata ñawirirqani Génesismanta Apocalipsis kama. Génesismanta Apocalipsis kama ñawirirqani Paraguaypi evangelizanaypaq chaypipuni. Mana ñuqa sumaqta entiendaschu kani hinata pisimanta pisi quwan chay saborta Bibliata ñawirispa Biblia ukhupi tiyan tesoros Diospaq sunqun ñuqapaq chaypi kasarqa. Chaypi tarispa Diospaq sunqunwan tinkuspa munarqani seminarioman yaykuyta. Mana ñuqa kawsaymunarqanichu, ñuqa cuenta qukuq kani mana controlay atisqayta. Chay uj vaso cervezallatapis ma controlay atinichu nispa. Kawsayniypi nima controlay atinichu. Ñuqa munaq kani kanpis tukuy imata estudiasaq allinta kasarakusaq, hinata tiyasaq chiqanmanta nispa. Pero ñuqa cuenta qukuq kani mana controlay atisqayta. Ni chay makillatapis ni dedoyllatapis apaykach atinichu. Ñuqa t'ukurqani, chay vasota ukyay atini nispa. Chaykama tomasaq, pero ma uj vasollatapis makiytapis mana controlay atinichu. Chayrayku ñuqa decidini astawan kay Diospaq makinpi saqey. Dios kawsayniyta apaykachan chay astawan k'acha chay kawsay kasan. Chay misionero temporal tiempopi chaypi sunquy pisimanta pisi yaykurqa. Coreaman kutirispa chayman kutirini, seminarioman yaykuni, chayman graciasta quni Diosman, Diospis kachamuwan. Mana ñuqa hayk'aq kawsaynipi t'ukurirqanichu pastor kayta. Kawsaynipi ni yuyaynillaypipis Bolivia karqachu. Qankuna riqsinkichischu kay misionero temporal hatun umayuqta? Chinta umi nisqa. Ex misionero temporal hatun umayuq cabezón payqa uyariwanqachu chaypis. Payqa runa masi, payqa wawqi masi seminariopi karqa. Payqa ex misionero Boliviamanta, ñuqataq Paraguaymanta ex misionero karqani. Tukuyniypi mana hayk'aq Bolivia karqachu. Pero payqa sapa kuti parlawaq Boliviamanta. Pero mana hinapis interesni karqachu. Ñuqaqa Paraguayllaman kutimunaq kani kayta haqayta yuyarispa. Evento qhulchu riqsinkichischu? Qhulcha, cultura qhulchan. Coreapi ruwanku hatunmanta. Askha kutita payqa tanqawarqa haku tusumunachis nispa, viva mi patria Bolivia nispa. Payqa chaypipuni askha kutita mana cervezawan mana ñuqa tusuy atinichu nirqani. Atinichu nispa niq kani. Payqa tanqawaq ñuqata. Chaypipuni ñuqa kawsayniypi chaypi huk video tiyan. Tukuy imaymana tusuna tiyan, Santa Cruzmanta, Cochabambamanta, La Pazmanta. Chaypi payqa kasarakun iglesiapi, paypata tiyan k'acha wawitasnin, iglesiapi sirvispa payqa kunan kashan. Chaypi Diospa gracia niqta seminariopi kasaspa, chay hinamanta Dios Boliviaman kachamuwan, mana ñuqa hayk'a tukurirqanichu hinamanta kawsanayta, pastor kanayta, ni chantapis misionero Boliviapi kanayta, hinata kunan paqarinpi uchikanta testificani kawsayniymanta. Tukuchanapaqña kutirisunchis Romanos libroman 15 t'aqayman. Chunka chijlayninta. Ña ninchejna judíos mana judío kajkunatapis tukuyninku huchapi kasqankuta Diosmanta qhelqasqapi ni ujpis mana huchayuq kanchu, ni entiendejqa mana pipis kanchu, Diosta mask'aqpis manallataq kanchu, tukuyninku chiqan ñanmanta pantaykunku, hinataq mana kaqman tukunku, mana pipis allin kaqta ruwaqqa kanchu, ni ujllapis. Tonqorinkuqa kicharisqa covacha hina, nisqankuwan ch'awkiyanku, parlasqankutaq katari veneno hina, siminkuqa hunt'a kashan maldicionwan haya parlaywan ima, usqhayta rinku runata wañuchinankupaq, maypichus purisqankupiqa allin kawsay mana kanchu, astawanpis ñak'ariylla, sunqu tiyakuy ñanta mana riqsinkuchu, Diosta manchachikuyqa ni yuyayninkupi kanchu. Kaypi ñawirispa sapa kuti congregaspa iglesiaman wawqimasis kawsayninchis tal vez tukunchu kanpis iglesiaman hamuspa palabrata riqsispa, Diospaq palabranta riqsispa hina pisimanta pisi ofrendan, diezman, chanta manaña cerveza uhianchu, manaña fumanchu, manaña huchapi kawsanchu. Chay k'acha kaspa hinan, cambiakuspa hinan kawsayninchis. Pero imantachus ñuqa testificani, ñuqa kawsayniynejta ñuqa askha kutita decidirqani allin tiyayta, mana mamay sufrinanpaq, mana tatay sufrinanpaq. Kunan tatay salvacionta hap'iña, salvación hap'isqanmanta pacha tatayqa sinchi k'acha kaq tata kasan, chayqa manchay cambian. Chayrayku mamaypaq ladunpi chanta tata y familiay oraspa, kunanqa 80 wata watayuqña kanku, hinapis paykuna llakikullankupuni wawamanta orasanku apoyaspa sinchi k'achi tata. Hina k'acha tiyaspa hinan kanpis k'acha wawa hina sumaqta mana waq ñanta ripunchu, hina qhawakuspa hinan, pero huk tiempo pasqanmanta hina kawsay atinmanchu, mana atikunchu, mana pipis hina kawsay atinchu. Watiqmanta kaypi Romanos 15 t'aqata ñawirispa ma huk kaq chiqan kanchu ni hukllapis. K'acha kaspa hinan iglesiapi diáconos, ancianos, pero tiempo pasaqtin paykuna lluqsinqanku kay ñanmanta chiqapuni. Tukuy runaspis kunachus congreganku iglesiapi kasanku, huk tiempo paykuna kayta atinku, kay runa cambianku huk hinaña. Chayta apaykachay atinkuchu tukukunankama? San Mateo librota ñawirispa 7 t'aqayninpi poqoynin niqta riqsisqaykichis nin. Qallariyninpi ñuqanchisqa qhawakuspa hinan k'acha poqoy, Pero chanta ima ima poqoy lluqsin ñuqanchismanta? Saqra poqoykunas lluqsin ñuqanchismanta. Chay cheqa kasan ñuqanchismanta wawqimas kunan paqarinpi hermanos tal vez qhawasankichis ah kunan kawsayni ujinataq astawan allin nispa. Pero cheqatapuni ñuqanchispaq poqoyninchis mayqin kasan? Tiempo pasaqtin tukuy imaymana llakiykunas chamun chay cheqa kaq poqoykunas lluqsin llulla kay, queja, chantapis rimay, chantapis chaymantapis munaykunas tukuy ima chay lluqsin. Chayrayku askha runas nisanku cheqatapuni mana kanchu cheqa kaqqa ni ujllapis. Kaypi ñawirispa tukuyniqpi hina lluqsin. Ñuqanchis niqta, kallpanchis niqta, mana pipis atinchu cheqa kay kaytaqa. Mana pi kanchu kawsayninchista controlaq. Ruway munanku allinta pero mana atinkuchu. Biblia niqta hina niwanchis Dios kayta qhawaspa Dios runasta qhawarqa ma kasqanta ni ujllapis cheqa kaqqa. Hina qillqasqa kasan wawqi masis. Romanos 15 t'aqapi imata niyta munawanchis mana kanchu ni ujllapis cheqa kaqqa nispa. Ñawpaqta Dios qhawachiwanchis ñuqanchista kunan paqarinpi qankunapis tukuy hermanos qankuna uyarisankichis kay Diospaq palabranta cheqatapuni mana ñuqa atinichu Pastor Andrés kikin controlayta kawsayniyta. Ñuqa munani k'acha tiyayta kanpis cheqan tiyakuy munani ñuqapis k'acha wawqi kayta munani k'acha qosa k'acha warmi kayta munani k'acha wawa kayta munani pero ma atinichu controlayta chayllapi qhipakuni fracasasqa wañuchispa kawsayniypis khuchi kawsayniykichispipis hina qhipakun qankuna yachankichis chayta ma atinichu nispa riqsiy atinki chayqa ma atinichu chanta chanta chayman chayaspa wawqi masis kuna qhawarillasunta uj chillayta 20 chislayninpi. Leypaq kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospaq ñawpaqinpi cheqan runapaq qhawasqachu kanqa. Mana chayqa leyniqta huchayuq kasqanchikta reparakunchik. Ñuqa controlay munani kawsayniyta k'acha wawqi kayta munani, k'acha wawa kayta munani, k'acha novio, k'acha qosa, k'acha warmi kayta munani, pero mana atikunchu niwanchis kaypi wawqi masis. Imaraykuchus kawsayninchikta qhawakunqa ñuqanchis dignoschu kanchis hap'inapaq Diospaq qhisachasqanta wawqi masis. Chay niqta entiendenkichis chayqa imaynata ruwanchis? Chayrayku Dios wakichin. Dios wakichin Señor Jesucristo niqta Bibliata ñawirispa sapa kuti uyarispa kay evangeliota pero t'ukuyninchik niqta mana atikunchu. Imaraykutaq mana atikunchu? Bibliapi nin Romanos 15 t'aqapi mana kanchu cheqan kaq ni ujllapis niwanchis. Tukuy tonqorinchisqa kichasqa covacha hina niwanchis. Kaypi niwanchis tonqorinchis kichasqa kasqanta covacha hina kay tukuy chillayninta ñawirispa tukuy millay khuchis kasqanchista mayma ruway atinchischu allinta. Chayta yachaqaspa chantapis creespa kaypi ah kay runaqa cheqapuni ma atinichu ñuqaqa maldición hap'inaypaq hinalla kani nispa. Chay sonqopi chay sonqowan ñuqa familiayta apaykachaspa kawsayniyta apaykachaspa tukuy imata tukuchasaq sufrichisaq nispa. Chay sonqo chayamun chay sonqo chayamuqtin astawan sasa kashan. Ima sasa? Acharayku Dios kachamun pita kachamun Jesucristo wawanta pay hap'inanpaq ñuqanchis hap'inanchispaq pay niqta Diospaq palabranta hap'inanchispaq Señor Jesucristo ruwayninta. Chayta hap'isun chay tukuy ima allinyanqa kawsayninchispi. Pero imaynata supay ch'awkiyawanchis Bibliapi qillqasqa kashan kanpis machiqa kaq kanchu ni ujllapis nispa. Kallpanchiswan ni ima ruway atinchischu, pero wawqi masis ruway munashankichis allin kaqta. Pero Dios munan chayananchista ñuqanchis, ñuqaqa t'unallasaq tukimata ma ima ruway atinichu, ma kawsayniypi nima ruway atinichu, mana chayqa t'unallasaq. Chayta chayman chayaspa hina qhawarikuspa kay runaqa hap'inqa bendicionta Diospata. Kay runaqa kawsay atin manchay kusiypi, kay runaqa hap'iy atin. Imata hap'iy atin? Hap'iy atinqa Jesucristota, Jesucristo wakichisqanta, chayta hap'iy atin. Kaypi clave kasan kay kawsay, creencia kawsay, hap'iy. Imaynata hap'iy atisunri? Señor Jesucristo wakichisqanta t'akakuspa ñuqanchismanta, imaynatachus parlanchis, ñuqa ma atinichu ruwayta nima allinta, ma controlay atinichu nimatapis kawsayniypi, ni familiallaytapis, ni wawasniyta. Entonces imata ruwasaq kunan? Jinamanta hap'isun Señor Jesucristo wakichisqanta. Señor Jesucristo manta wakichisqanta hap'ispa Señor Jesucristo llank'anqa. Jesucristo tukimata allin yachanqa. Chayta niwanchis. Qankunachus tarinkichis chayta chayqa, qankunaqa hap'inkichis bendicionta Diosmanta. Kunan ñawirisinchis. 28 ñawirisun. 27 pacha ñawirisun. Chayrayku kunanqa maypitaq kashan runa hatunchakusqanri? Chayqa wikch'usqaña imarayku? Leyta hunt'asqanraykuchu? Mana, astawanqa creesqanrayku. 28 tukuy ñawirisunchis. 1, 2, 15. Ajinapi yachanchej creynejta runaqa chiqan runapaq qhawasqa kasqanta, manataq ley hunt'asqanraykuchu. Amén, wawqi masis. Imaynata kuchanchis kaypi? Imaynata yachanchej? Ajinapi yachanchej creynejta runaqa chiqan runapaq qhawasqa kasqanta, manataq leyta hunt'asqanraykuchu. Ima niyta munan? Ñuqanchis maymata ruway atinchischu. Mana chayqa Jesucristo tukuymata allin yachin, Jesucristo tukuymata ruwan. Ñuqanchis salvo kananchispaq, justificasqa kananchispaq. Pitaq kayta hap'iy munan? Pitaq kayta hap'iy atin? Uj pichus nin mana ruway atinichu, ñuqaqa kayta tukuchallasaq nispa. Kay runapi, kay runaqa sasa hap'iy atin. Kaypi tukuchanchis. Ajinapi yachanchej creynejta runaqa chiqan runapaq qhawasqa kasqanta, manataq leyta hunt'asqanraykuchu. Jesucristo wawqi masis wañun ñuqanchisrayku. Payqa hunt'aña tukuy imata. Kunan paqarinpi tukuy wawqis, tukuy runas uyariqkuna hap'inankupaq kay bendicionta, kay salvación manchay hatun kaqta, manchay jasa kaqta, mana pillapis hap'iy atinchu. Ñawpaqta chayanan tiyan. Ima chayanan tiyan? Ñuqa ruwani, ñuqa hina munani, huch'imanta pacha, pero ma atinichu hunt'ayta. Ñuqaqa digno kani hap'inaypaq Diospaq maldicionninta. Kay runa hap'iy atin bendicionta. Familiaypis maldisqa kananpaq hina kasqa. Ma atinchischu hunt'ayta. Chayrayku tukuy chaymanta ñuqanchismanta t'aqakuspa, entonces hap'iy atinchis Jesucristo ruwasqanta. Jesucristo tukuymata ruwanqa ñuqanchispaq. Imaynatachus ñuqa testificani kikillantataq iglesiaman kutispa, ñuqa allin sirviy munarqani, ñuqa allin ruway munarqani, pero masi waqyamuwan, ñuqa chaypi t'ukurini. Imaynata t'ukurirqani? Mana hayk'aq, mana hayk'aq ñuqa t'ukurirqanchu, ma tomasaqchu nispa. Ñuqaqa kay evangeliota predicasaq. Pi chay wawqiy, chay masi salvacionta hap'inapaq, chay t'ukuriy k'achachu mana allinchu? K'acha kaspa hinan, K'acha kaspa hinan. Ñuqa hinata t'ukuriq kani, ñuqa confiaspa rirqani, ñuqa t'ukurirqani, uj vasitullata ukyasaq nispa, uj situlla hap'isaq nispa. Chayta saqispa imata ruwasaq chanta? Predicasaq. Ñuqa Biblia uqharisqa, mesapi cerveza churaqasqa kashan, Bibliapis churaqasqallata kashan. Ñuqa chayta predicasaq nispa. Hina t'ukuriq kani. Chanta ma ñuqa astawan yuyakunichu imachus ruwasqayta. Ñuqa cuenta qukuq kani wawqi masis, ma atinichu nispa. Mana dirigiyatinichu, mapaykachayatinichu, ni tukuynillatapis, ni makisnillatapis. Kay Romanos 15 t'aqapi chiqatapuni Jesucristo tukuy imataña ruwan. Ñuqanchis hap'inallanchis tiyan, salvación hap'itawan askha wawqis munanku, ñuqa salvación hap'iniña nispa, kunamanta pacha pitaq ruway munan, pitaq sirviy munan, pitaq Biblia ñawiriy munan, pitaq iglesiaman hamuy munan, pitaq munan hamuyta? Pastor Andrés kikin. Ñuqa munarqani chay chikata familia salvación hap'inanpaq ñawpaqta hina kawsasani. Niraq salvación hap'isaspa ñuqa munaq kani mas ruwasaqchu, mana tomasaqchu cervezata nispa, mana ima saqra ruwasaqchu. Pero salvación hap'itawan kikillanpuni kawsani. Biblia ñawirisaq, ñuqa ofrendasaq Diosman, ñuqa cambiasaq, pero kikillantaq. Hinallamantataq ñuqa confiakuspa ñuqapi pitaq ruway munan? Kunan paqarinpi qankuna iglesiaman hamuyta qankuna munarqankichischu hamuyta? Temprano chayamuy munarqankichischu? Chamuy atinkichischu temprano? Chunka phani paqarinninpi. Mana hunt'ay atinkichischu, ni horariollatapas hunt'ay atinkichischu. Ñuqanchis salvación hap'inchis kanpis wawqi masis, mana controlay atinchischu ni horariollatapis. Tukuyninchistapis ma controlay atinchischu. Ñuqa hunt'ay munani salvación hap'itawan iglesia ukhupi tiyaspa ñuqa procurani temprano hatarikusaq nispa, Diosman Diospaq munaynin ruwasaq nispa. Ñuqa cuenta qukuq kani, salvo kani kanpis, pero ñuqaqa maldicisqa kanaypaq hina tiyani. Ñuqaqa chiqatapuni mana allin kawsasqayrayku maldición hap'inaypaq Diospaq hina kasarqani. Imaynata sirviyat sumaq evangeliota? Salvación hap'itawan imaynata sirvi sumaq evangeliota, hermanos? Chayta entiendeyatinkichishchu? Imaynata salvación hap'inchis? Mana ñuqa atinichu imatapis ruwayta wawqi masi chiqatapuni. Ñuqanchis hap'inchis Jesucristo ruwasqanta. Jesucristo hap'ispa, Jesucristota qhawaspa pay salvawan, pay quwan gracianta chiqatapuni. Salvación hap'itawan chantapis hinamanta, imata hinamanta kashan kikillantaq? Salvación hap'itawan chaymanta lluqsimullantaq ñuqamanta, kayqa mana allinchu. Tukuy ima lluqsin ñuqamanta chayqa mana allinchu, chayqa maldición hap'inapaq hina kasan. Chayqa t'unasqa kanapaq kashan. Mana ñuqa creesaqñachu ñuqapi. Imapi creenay tiyan? Jesucristollapi creenay tiyan. Jesucristo llank'anqa kawsayniypi. Jesucristo cambianqa tukimata kawsayniypi. Kunanqa kawsay munanchikraq disfrutaspa kay aychaq munayninta. Ñuqaman gustawanraq novelas qhaway. Ñuqa kay pachapiraq kawsay munani. Chay sunqutapis mana ñuqa cambiay atinichu. Chaytapis Jesucristo huchasninniqta wañun payqa cambianqa. Amén, wawqi masis. Jesucristo apamuwanqa chiqan tiyanaypaq. Jesucristo ruwanqa. Kikillantataq payqa pay ñuqanchis confiananchis tiyan paypi. Pay ruwanqa. Chay imaynatachus munayniyman hina tiyay munani, Jesucristo cambianqa chaytapis. Pay cambianqa, mana ñuqanchischu. Génesis 20 t'aqapi ñawirispa wawqi masi ima lluqsin? Isaac, Abraham Isaac wawanta quspa imata lluqsin? Maymantaq kachan? Holocausto ruwan Abrahamqa wakichin Diospaq. Paypi pita ñak'anan karqa? Ofrendamanta ñak'arispa, tukuy imata ukhumanta urqhuspa, chayta ruphachispa, chay holocausto kasan wawqi masis. Holocausto imatataq nin Abraham? Abrahamqa q'ayantin sut'iyaymanta hatarispa, burrunta karunaykuspa, iskay kamachiyninta churin Isaactawan Apaspa payqa chay monteman aparqa. Chaymanta wawan watun payta kapusunkichu kan kaypi llank'a tukuy ima kasan, maypitaq ofrendayki kasan nispa. Imaynatataq Abraham kutichin? Abraham nerqa wawan Dios tukuymata wakichinña nispa. Pay neqta chanta chaynaqman chayaspa imata ruwan? Llant'a pataman imata hamuy Isaac nispa, qan kanki ofrenda nispa nerqa. Chanta wawan ñak'ay munashaqtinña hinallamanta hanaq pachamanta Dios nimurqa Abraham, Abraham nispa. Hanaq pachamanta uj ángel nerqa ama makiykita uqharichu nitaq wawaykita imanaychu, yachaniña qanqa Diosniykita manchachikusqaykita, imaraykuchus mana uj k'ata wawaykitapis mich'akunkichu qonaykipaq nispa. Imarayku wawanta pay wañuchiy munarqa? Chay uj k'ata churin karqa, pachaq watayuqña pay karqa, hinapis payman Dios qorqa chay wawanta. Imaynamanta pay churin wañuchiy munarqa? Diosman hayway munarqa. Imarayku imaynata hina ruway munarqa? Abraham creerqa. Imata creerqa? Chay wawan neqta descendencian kanan karqa. Chaypi wañunqa chay imaynamanta descendienten kama karqa? Ñuqa wañuchisaq kanpis Diosqa payqa kawsarichimunqa. Chay waway neqta nacenqa askha descendientes. Pay chaypi creerqa. Imapi creerqa? Isaac wañunqa chay kawsarimunqa. Chaypi pay creerqa. Dios atinchu manachu ruwayta? Atin ruwayta. Génesis 22 kashan. Qankuna kayta yachankichis wawqimasis? Mana ashkha hojaschu. Chay latunpi kashallataq 23. Chay Abraham kasqamanta Sara wañupun. Sara wañupuqtin imata kasan? Payqa askha ñak'ariypi yaykun. Payqa mask'an mayniqpichus warminta p'ampananpaq. Chay Abrahamta nirqanku qanqa Diospa príncipen kanki, imatachus munanki chay apay nispa. Imatachus hallp'ata munanki chay ruway nispa nirqanku. Pero imata ruwan Abraham? Chanta Abrahamqa rantirqa chay hallp'ata. Pero runas nirqanku Dios qanwan kasan, imatachus necesitanki apay nispa, apay kachay nispa, qanqa Diospa wawan kanki nispa nirqanku. Pero Abrahamtaq imata nirqa? Payqa waqashallarqapuni, phutisqa kasarqa warminpaq warmin wañusqanrayku. Chanta payqa uj mana hinallata ruwarqa. 22pi Abraham imapi creerqa? Wawanta wañuchin kanpis Diosman haywaspa holocaustota Diosqa wawanta kawsarichimunqa promesan neqta. Chaypi k'acha runa qhawakun, sut'i chaypi qhawakun. Siervosniyta qhawan chaypi qhipakuychis imarayku nispa nirqanku. Qankuna kaypi qhipakuychis nirqa. Chay siervosnin Abrahamta chay siervosnin Abrahamta qhatakanku. Wawan wañuchin, wawanta wañuchin qhawaspa chay siervosninqa imata ruwasanki tatay nispa ninqanku. Pero chayrayku Abrahamqa decidirqaña payqa confiarqa Diospi. Payqa feypaq runa, fey runa kasqanta. Pero chay laditunpi kashan 23 t'aqapi kaypi waj Abrahamñataq lluqsin. Chaypiqa mana ñawiyuq lluqsin. Ñak'ariy ukhupi manchay llakiyniyuq. Manchayta payqa waqarqa warmin neqta. Runas ninku kanpis qanqa Diospa wawan kanki nispa, chayta apaykachay hina ruway nispa. Pero payqa Llakisqa kasarqa, waqasarqa, ma imapipis t'ukuraqñachu. Iskaynejpi kaypi wawqimas cristianos, iskay hina cristianos. Ujnin kaq cristianos confianku Diospi, Dios wanchiy atin, kawsarichiy atin. Dios kawsayniyta cambiay atin. Chanta hinamanta Abraham hina, imaynatachus lluqsin kay 22 t'aqapi, Diosqa tukuy imata allinyachiy atin Diosqa kawsayniytapis. Chaypi k'acha runa feyniyuq qhawakun. 22 chijllayninpi, amén, wawqimasis. Pero chay laditunpi 23 ujinataq kaypi Abrahamta qhawachiwanchis. Iskay hina cristianos kasqanta chayta qhawachiwanchis. Diospi confiaspa mana ñuqanchis situacionninchis qhawaspachu, chanta 22 t'aqapi hina tiyaspa Diospi confiaspa. Wakinkuna llakinin ukhupi tiyanku, pobre kani, aychaman k'asqasqani, salvo kani kanpis ma ruway atinichu nimata nispa. Pero 23 t'aqapi Abraham hina, imayna kay Abraham karqa? Imayna Abraham tiyan kay llakiy kawsaypi, mana payqa Diosta qhawanchu. Pay qhawakuspa ñuqa aychaman k'askasqa kani, ma ima ruway atinichu, imata ruwaymanri? Chanta chay llakiy ukhupi payqa urman, hinapis t'ukurin mayma ruway atinchu, waqallan, llakiyllapi kasan, waqaspa, hinata kawsasan Abrahamqa. Wawqimasis kunan paqarinpi, qankuna salvación hap'inkichikñachu? Tukuychu salvación hap'inkichis? Iskay ima cristianos tiyan. Génesis 22 wañun Dios kawsarichimunqa nirqa Abrahamqa. Atikun kawsanqa nispa. Pero wakinkuna llakiykunasninta qhawaspa, confiakuspa paykunapi maypi tiyanku? Uqchillata ñawirispa. 2 kaq Corintios librota ñawirisun. 2 Corintios 4 t'aqapi 7 chijllayninta ñawirisunchis. K'anchayqa 5 7 k'ancharichillantaq Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta riqsinanchikpaq Jesucristo uyampi. Chaywanpis kay qhapaq kayniqa tiyapuwanku t'uru vasospi tukuy rikunankupaq chay may sumaq atiyqa Diosmanta hamusqanta manataq ñuqaykumantachu. Imapi qurinta churarqa t'uru vasospi nin. Qankuna Señorpi confiaspa payqa kawsarichimuy atin, tukuy ima ruway atin, paypi confiaspa tukuy ima ruway atinchis. Pero ukkunari qhawakunku, imata qhawanku? Paykuna t'uru vaso kasqankuta, inútil kasqankuta nimatikunchu, chanta hinata tiyanku nanaypi, waqaspa, llakiypi, kunan paqarinpi. Pastor Pablo Shinchayan, payqa rin Santa Cruz, La Paz, Cochabamba, Uyuni, Montero, mas 2000 runas hina chaypi kasarqanku, kay evangeliota uyarinku. CLFpi 600 pastores líderes kanku, chaymanta kuskan kaqkuna chaypi mosoq kanku. Ashkha pastores salvacionta hap'inku. Chaqapunchari wawqimasis, kunanqa wawqisniy Dios akllasunkis qankunata kunan paqarin tukuy kaypi kaqkuna Dios munan llank'ayta qankunawan, Dios munan qhawarichikuyta kawsayniykichispi, tukuy Señorpi confiaspa chanta kayta kay evangeliota apanchis. Chaqatapunchari wakinkuna t'ukurinku Pastor Andrés ruwanqa nispa. Evangelista Rubén ruwanqa nispa, evangelista Josué ruwanqa, ari ñuqaykupis ruwasaqku, pero qankunatapis Dios munan, Dios munan qankuna kay evangeliota apanaykichista. Pastor Andrés llachu, evangelista Rubén llachu, evangelista Josué llachu, pikuna apaykachana apananku tiyan, qankunapis apaykachanaykichis tiyan kay evangeliota, chayrayku chay chhika wawqi mas salvacionta hap'inkichis. Sapa ujniykichis apaspa kay evangeliota predicaspa kay La Paz llaqtapi 15,000 runasniyuq kashan. Mana 15,000chu, 15,000chu. 15 junu runas tiyan. Uj rato llapi tukuy yuyarispa kay salvacionta hap'inqanku. Amén, wawqi masis. No, chayrayku ñuqanchis feynejta kunan horaspa tukusunchis. Tata Dios kunan paqarinpi ñuqayku uyariyku. Askha runas nisanku mana chiqa kaq kanchu ni ujllapis. Huchachakusqankurayku chiqapuni kay kashan Señor. Chayrayku Dios ma munanchu ñuqayku confiakunaykuta ñuqaykupi. T'aqakuspa ñuqaykumanta, chuqaspa tukimata ñuqaykumanta, palabra niqta, Diospa palabra niqta ñuqayku maldición hap'inaykupaq karqayku. Huchachakusqaykurayku pantarqayku, mana kallpayuq kasqaykurayku ñuqayku infierno ukhuman yaykunayku karqa, pero kunan paqarinpi confesakuyku Diospa ñawpaqinku mayma ruwayatiykuchu Tata Dios, hinamanta ñuqayku infierno ukhuman yaykuykuman, dignos kayku maldición hap'inaykupaq Tata Dios. Chayrayku mañakuyku khuyakuyniykita, graciaykita, graciasta quyku Diosman, qan munakuwayku tukuy runasta yachaspa tukuy runas matisqanta junt'ayta kamachisniykita, matikunchu controlayta, matikunchu llimphuchayta kawsayninkuta, chayta yachaspa Dios kachamun churinta Jesucristo wawanta wawaman q'ipirichispa huchasta kay tukuy runaspata kay pachamanta cruzman apaspa chaypi ch'aqatarqa, hinata pay pagan tukuy huchasniykuta, pampachanña, llimphuchaña, tuqwaykuña wiñay kawsayta. Señor Jesucristo cuerponiqta ñuqayku hap'iyku kay salvacionta. Tata Dios ñuqayku kunamanta pacha manaña confiakuspa ñuqaykupi, mana chayqa Señorllapi confiaspa palabranpi kawsasaqku kay evangeliopaq Señorniykupaq. Tata Dios kunan paqarinpi tukuy hermanos kaynaqpi kasanku, paykuna hap'ispa kay evangeliota chanta t'aqakuspa paykunamanta tukuy confiasllapa Señorninchispi kawsasaqku, kawsakusaqku kay evangeliopaq. Kaypi Bolivia suyupi askha runas mas riqsinkuchu imachu kasqanta evangeliota, kay La Paz llaqtapi kikillantataq tukuy wawqis kaynaqpi kaqkuna kay evangeliota apaspa predicaspa hinamanta junt'anqa, hinamanta salvacionta hap'inqanku. Kunan 2000 runamanta hina uyarinku kay evangeliota, uj kuti, iskay kuti, askha kutita kay eventota ruwachiwayku. Hinamanta 15 junus runas kay La Pazmanta tiyaqkuna uyarinqanku kay evangeliota. 20 junus llaqtamas kay Boliviamanta hap'inqanku salvacionta. Tata Dios khuyakuy ñuqaykumanta, bendice Boliviata, La Pazta, tukuy wawqista. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.